I Ajol Wi Lakwed TV, an ladit Ben tin-ni atye i pa min yai Sub-County daki kun gin ma atye ka kelle botwu ene lok me jai. Jai kobedi eni-ni tye ka medo lok me kuku kuku me ngom tye ka cito malo tutwal pien ni lutino matitino bulu gimato ka cawa me lok tye ci gitugo kwede ki woo ma woone bene tye ka kelo waret i kin dano. Ka wang laro ngom i kome-nu, ka mo atitidi ki gin matitidi eni, nongo wan pe waromo, Muzee pe romo nongo awano, wode bene pe romo nongo awano. Ma nyo lok onongo tye, en lok ma tye ni jai tye i kine. Eni ba i cik. Eni ba i cik omyero kimak me lapur jai wa ki ma Muzee, an aken Muzee bene gin oweko dong onongo awano weng, nongo dong omato jai o. Kakare woko ki mer ma dong odwogo ayela gunongo lok i kine. Lok amero. Amito waco won lok amero kany tek tek me wewe me agikki. Lok amat lok amat. Lutino weng calo nyeri eni ducu weng gin lumat ngat acel moni pud peke. Jali eni kare ca kong wabimako pi pi kwan wangado i wiye angada won kom ngeyo. Eh. Pud dok en aye aye. Ka nino ca lutino weng gudoyo i cinggi, onongo gumero oko. Wutem bedo ki woro i gangi eni. Kwan peke, mat-ti malo. Lutino neno lakodi kwo-ni gikwene, pe gibolo diro. Gin abili mito kimak cele. Kimako cel wun aryo i loko pur jai i kwa nguu i adoko nam ojera in tye won kome. Ma in tye ka pure kany ci jo moni ma tiyo kwede ma gitye ka pur-ni wan dong wamito nongogi. Mono ngeyo gin ni substance abuse, substance abuse ci jai tye i kine ka ikato gitweyi mwaka abiro cito ikony gamente. Kany giye ni gipuro jai amoko cadenno, lawor giwaco. Goba na jo obedo kweda, moko cadenno. Pud tye ka meny ka lut kot. Wun luneko do. Ka dano oto aye ber itwu. Kun nongo gin mo matitidi ma wun wungeyo romo cobbe. Tele en tye abiweko botwu. Wutye ka winyone ba? Atye waco ka maleng maber pe wa ka mune. Security dong tye. Go cim i Gicu, imed security pa rwot kweri pa LC1 ma gitye kany, di wurot gang.